Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Khotkhoti raikom sai khia tumpen puthot ke ong dong barmis supari kenepon long chitini phaiser kep arni ada por 5 lira achitim apor malom khotkhoti police station ke parlo khotkhoti SBI atheng no along kai ke ason naka checking ke ton kelang asai kedeng ponbom apor ahun ihum truck bearing registration number PB65AX7441 itanang thapsi pachini ponpe pinji aphanpura ke ong dong barmis supari puthor raikom sai khia tumpen nepthulong lo Sonsi bang so barmis supari dimapur penwansi bukajan anat ke ponjia phansi bordi ponlo bonta khotkhoti raikom sai khiat nepdun thulong cheklu kaching nang chek atum amen Pritam Singh Asupo Amrinder Singh Arong Khabra BS Singh Bhagwatpur District Rupnagar Punjab Kulvinder Singh Asupo Manoj Singh Arong Garolia PS Bagri Dathana District Fatehgarh Sahib Punjab Lapen Aluddin Asupo Mohammad Riyaz Uddin Arong Kapali Gao PS Banja Bagicha District Darang Lapen inut abang amen laki Yunus Ali Asopo Mohammad Haron Ali Arong Bajimari PS Siljar District Dorong Asor Pusi Pangthekpon non amado anbarmis supari akreng bek troxi ke praner kep khotkhoti raikom sai khiatum sispon lolapen bangso barmis supari kado kabi pangrum petpen 5066.28 kg lapen hithialong ador lakre phososi doji buta raikom sai khi atumpen thanpon Kaching nang chek atuma phan aron ateng pen lam hoi pabon ponsi hem kangsam thapon thotlo puta raikom sai khia tumpen than pachini pon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Karbi Anglong Dharmaus Council EM Omor Singh Tiso Asarpi Karlitang Kajok Ingtipi aphan simlir apirthe arong thonpon tanglu Karlitang Kajok Ingtipi alangli Pharo Chris Sirkebra Crazy Aningkan Pirthe Nanghachesi Chitia Chikloni Phai Troxy Arni an Ningkan Pharo Isira Krehini Kipling Anki Arnikan Sampor Phai Pho Apor Malom Anki Bangso Apirthe Alongpen Sangtet Dordesi Kaprek Hilowing Adim Sangtet Choendam Juilo Alangli Pirthe Dobom Ahut Karlitang Monsing Tisopen Bocherapsi Asomar Aphai Bangser Kebdolo Harsing Tiso Narlong Tiso Protap Tiso Omor Singh Tiso Basa Tisopi Sumitra Tisopi Kajer Tisopi Mira Tisopi Indira Tisopi atom henlo Alangli tum asomar Bangser Keb Angpong Asopi Mira Tisopi abang Town Committee Vice Chairman Longdunlo Lapen asopo aki bisilake non ke khibom Karbi Anglong Dharmaus Council EM Omor Singh Tiso henlo Manjap Enjoy Singh Sinar Karbi Anglong News Deithor Higher Secondary School Hostel Local MSc Mate Education EM Richard Tobi Ariding Pen Impu Pontanglo Chitini Phaiser Kep Arni Lakhain Kora Trok Dorbaguri MSc Constituency Angkang Deithor Police Station Ke Parlo Deithor Higher Secondary Girls Hostel Education EM Richard Tobi Ariding Pen Impu Pontanglo Labangso Deithor Higher Secondary School Girls Hostel Kangpu Pon Along Kachetong Don Lagi Karbi Anglong Dharmaus Council Education EM Richard Togbi Karbi Anglong Dharmaus Council Joint Secretary Nirupomati Mungpi Karbi Anglong Dharmaus Council Education Joint Director Biren Singh Ingti Nimol Soikia Deithor Karbi Anglong Dharmaus Council High School Principal Harlongbi Welongbi College Principal Yunali Ronghangpi VDC Chairman Sarkoi Rong Parpen Chenglok Penang Ankit Hekiding Atom Chetong Dun Labangso Deithor Girls Hostel ki 100 bed do Lapen Pinipen Amatsi Pedopon Poputa Education EM Richard Tobi Pet Ningjepon Lapen ke non amat ke Bang Pharo isi Soarlo Atum Aphan Mansi Labangso Girls Hostel along Dolong Poputa Ningjepon 4 100 bedded girl hostel Deithor along Pini tum officially pen impupon lo so kangpu along Kiwang nai ke itum kaching hon doctor tiliram long hangsi wan lanji polo stame lang li apreka kam do open joksin li wang plo nasolo got si itum IS open joint secretary by do open dak DPO tumdu konsing rong hang penching lo nasi dak abang ke non 100 student ke avela bang thong ke vela non ko girls nasi dak ningwe pen ke dak si do pola to Lapen warden sami dak high school pen si palang pan bombo lapen overall ke laso KGBV girl hostel ke type 4 ke non dak Deithor det poli kapre long tadu non nason si paring thui fan kempon po mane
inaugurate ji fancy ni tum kam kempon bom non nikta ke non Devi school long stami last lo Devi school long bang ke hola dak tame piningang bong dak tame chun pon po Ate sala so gar hostel complete et luma. complete lo pulo a contractor bang ke klempon po ui phoi nang nang ason si thek pon long lo stame nitum ai hen pen ke ingpu pon na ye po si ingpu pon ko pon la so bang ke polam Tadi ko PC the iglong lan dali mo yila punya hut. La bak so hostel gar hostel ning sam sedet. Ko PC ke chok ci si the pon long lo. athang isia bang ke lalo arve ki liter thek pon long la pen ke klempon pa ui poi du hoglo la ke same ni tenure hutakali aprang atenure hutsi ke klempon ne iem ke non si ninkan ni siang bong sidula la so aprang si la so kam ki pipon masi ke klem ke dam chilang dun avar sai bang mimida ta son si thekpon long la si se ta me non la maintenance pen ni tum klempon po la pen la hai repairing la rb ki li ko nan ma ke dula ni tum klempon de Ate sarkar binglong termas konsil pen. Sekolah long clean. Di division department pen la timetable Langlokso large size multipurpose cooperative society lems along annual general meeting ke padupon. Chitini Phaisir Kep Arni Lakha Kripli Korkanthi constituency ke parlu Langlokso large size multipurpose cooperative society lems along Ningkan Isek Rat Amai Pi Pedupon. Mai along Mai Hemphu Langlokso lems chairman Star Singh Timung Ahin Pensi Mai Charipon. Mai ke pha alam theke thanpon Langlokso lems secretary Sukur Singh Be Ahin Pensi Clardak Pen thanpon. Labang Swamai along Aluhiaman Pen observer Lionel Terong Lapen Korkanthi Mondol Meipu Doloi Ingti Langlokso lems Abarim chairman Bidya Singh Be Langlokso Sakti Kendra Bidaram Be Renughat Sakti Kendra Mongol Rongphar Pen Chenglok Sorkari Gaubura Lapen Penang An Langlokso Ahabar along Man Kidoke Theki Dingatum Chetongdun. Thihek pen AGM amai long ke dam tang ningkan suri hini rain kora hini inkora ke thom aningkan ke claim ke dam pon ale ko ansi doma pu alam the hei hui shareholder ke do abang phu bang phi atum pen chethan chimun pon lapen suri hini rain kora ke thom inkora pli aningkan a pharman ko son si kaching thor asai mate ale ke pawang ji aphan ke claim pon ji aphan ko pipia sai amosi kedeng ponji ma pu alam the hei hui chedon sar pen chingki chethan pon si suri hini rain kora ke thom inkora pli a pharman akimi internal auditor Joy Krolapen Bidyaram Singnar Atuma Panchedon Sarpen Ingvaipon. Samilang Sopen Longba Morning Tea, Karbi Anglong News. Kiklaim na kita may makaanta itong claim chengkon po siya si recently ano sininia ki itong chengkon po lapente itong rice mill itu kinamtang do so rice mill hem kim tanglo non itong parja poni kamba ithom ki yung itong chengkon po lapente lada kadto kabe kiklaim ke nam share member khai tung kadto kabe penta chirap situ kan si itong labangso society sen pen kan po dia pangban